Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay Los Bohemios del Cusco nisqata. Paykuna takiriwasun wasi masillay nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay qhelqasqa Pachakutiq Inka nisqa mañarimun kay takiyta uyarikunapaq qhawarikunapaq. Chantapis niykichisman kay takiy ancha riqsisqa askha t'uqpas takirinku sumaq takiy. Chantapis kay Takiy runas Cuscomantachá kanku, chayraykus nin Los Bohemios del Cusco. Ichapis rejsinkichis chayman jina tukuy yachasqaykichista qankuna qhelqarimuychis, churana chaskisman churarimuychis, chayman jinataj pichus tinkonqa kay video ñawiriytawan chay chaskisniykichista astawan yachanqa kay takiy runasmanta. Kunan mañaykichisman qankunata Chimparikunaykichista, qhepakunaykichista, k'askakunaykichista kay canalpi qhawarikusun chayman jinaqa yanapawankichis astawan wiñanapaj ama qhepakuychischu. Kunan rimarisaj Castilla qayllupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a los Bohemios del Cusco. Ellos nos van a interpretar la canción Huasimasillay, en español, vecino. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Pachacutec Inca. Él lo ha sugerido para el Día de la Madre. Ustedes saben que en esa época yo estaba de traslado, otra vez de mudanza de Lanzarote a Madrid. Es por eso que no pude y ahora voy subiendo todas las sugerencias según la fecha, o sea, según lo que me ha llegado y por fecha. También decirles que yo creo que es del Cusco este grupo, porque dicen los Bohemios del Cusco, Perú. Así que los hermanos peruanos no se queden atrás, comenten todo lo que sepan de este grupo, dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busque más música de los Bohemios del Cusco. Como siempre, lo que yo piense, sienta, comentaré y así también ustedes reaccionan al mismo tiempo que yo lo hago y comenten y disfrutemos de lo que nos van a interpretar los Bohemios del Cusco. Veremos cómo lo interpretan esta canción muy conocida. Wasi masillay, pin kanki? Wasi masillay rijch'ariy, wasi masillay sayariy, ama hina kaychu waqaysiway, sapan mamaysi wañuyta tukurushan. Wasi masillay rijch'ariy, wasi masillay sayariy, wasi masillay rijch'ariy, wasi masillay sayariy, sapan mamaysi wañurushan, ama hina kaychu waqaysiway. Wow, es una canción muy conocida. Varios grupos tocan esta canción. Y en este caso, los Bohemios del Cusco lo ponen su toque personal, como todos los artistas que interpretan esta canción. No voy a decir más porque voy a comentar lo que pienso de la canción en un pedacito. Lo importante es que ustedes lo vayan disfrutando, solamente que voy a traducirles lo que quiere decir. Huasimasillay, le dice, mi vecino. Picanqui, le dice, ¿quién eres? Le dice. Huasimasillay, richari. Despierta, vecino, despierta, por eso le toca la puerta. Huasimasillay, sayari. Despierta, vecino, levántate, vecino, ¿no? Ama hina kaychu, waqaysiway, dice, ¿no? No seas así, ayúdame a llorar, dice, ¿no? Y todo eso lo repiten en bis, porque después dice, sapan mamay, Wañusan, dice, ¿no? Sapan mamay wañurpasqan, dice, ¿no? Eso vamos a seguir escuchando, luego les voy a traducir y luego lo que yo pienso de la canción también les diré. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis, qankuna hasta noqaman yachankichis ima nimusanchus kay takiypi. Kay runa simichis mirachina, wiñachunku, riqsichunku tukuy runas imaynatachus noqanchis kay takiyninchiswan munakunchis mamanchista. Chantapis kay takiy ancha riqsisqa, askha t'uqpas takirinku imaynatachus sapa uj wajinita takinku. Chantapis qankuna uyariwankichis imaynatachus ñawiripuni kay runamasinchispi kay takiyta. Kunan uyarinallapuni chayman hina t'ukusqay astawan ñawpaqman nisaykichis. Kunan uyarina. Aquellas personas que entienden el quechua, esta canción nos llega al corazón. Les voy a decir el porqué. Nuestras madres nos enseñan los valores, los principios y todo eso, y todo lo que aprendemos a hacer en nuestros hogares. El respeto a nuestros seres queridos, y en este caso, pues, yo creo que ha enseñado mucho la madre a ese niño para sentir ese dolor tan grande cuando muere su madre. Por eso dice al vecino, ayúdame a llorar, estoy triste porque mi madre ha muerto. Y muchas de las personas se arrepienten de no haber querido, de no haber respetado, de no haber podido entender a su madre cuando mueren. Y cuando mueren lo único que hacen es llevar flores. ¿De qué sirve ya si ya está muerto? Así es que yo a todas aquellas personas que tienen madres, lo único que puedo pedir es respeto a las madres. Podemos creer que sabemos todo, pero no lo sabemos todo. Seguimos aprendiendo, yo también sigo aprendiendo. Espero que ustedes también sigan aprendiendo de estos artistas que interpretan su música en quechua, ese gran dolor que sienten por no tener a su madre. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis, imaynatachus kay takiypi ancha nanaywan waqarispa nin wasimasillay waqaysiway nin. Imarayku mamanchis huch'uy kashaqtinchis yachachiwanchis tukuy imata. Yupaychayta, runamasinchista hark'arikuyta, munakuyta, qhispichiyta, tukuy ima yachachiwanchis. Chayman hina wiñakunchis. Chayman hina wiñaspa noqanchis ichapis mana mamanchista kasunchischu, ichapis rabiachinchis, chayman hina k'amiwanchis, chayman hina ichapis wañun, chayman hina recién noqanchis t'ikas apanchis panteonman, ma hinachu kanan tiyan, mamanchistaqa kasuna tiyan, imarayku pay munakuwanchis, chayraykus k'amiwanchis, ¿sí? Uyarinallaraj chayman hina astawan ñawpaqman nisaj imatachus uyarisqayta, ¿ya? También decirles, gente, que vayan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Voy a traducírselos lo que dice. Ch'isi tuta mosqoynipi sapay mamaywan asisqani, dice, ¿no? En la noche soñé que estaba riendo con mi madre. Imaynallaraj kawsayniy kanqa. Ellos dicen viday. Viday es kawsay en quechua. ¿Cómo será mi vida? Dice. Hayk'anallaraj surtiy kanqa. ¿Cómo será mi suerte? Imapiraj rikukuni. May llajta, may llajtatataj purisaj, dice, ¿no? Eso es lo que quiere decir. ¿En qué problemas me meteré? ¿En qué pueblos caminaré? También se puede decir, ¿en qué pueblos andaré? ¿Mm? ¿Cómo será, no, la vida una vez que nos separamos de las madres? ¿No? Ustedes piensen. ¿Mm? Qankunapis llajtamasis uyariwankichis. Qankunata mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya géneros chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy yuyarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan qhawarikunallapuni. Con todo cariño, esta canción para el padrino de los bohemios del Cusco, Tukuy munakuywanmi. para Marta Mamani Quispe, ¿Cuántos de ustedes se han alejado de sus madres o de sus padres y han tenido problemas? Y esos problemas no han podido solucionar y han vuelto a recurrir a sus padres para que les dé la solución. Pero en este caso la madre murió. Por eso dice, ¿qué será de mi vida? ¿En qué pueblos andaré? ¿Qué problemas tendré? Los problemas uno se lo busca. Pero si nosotros andamos con los valores que nos han enseñado nuestros padres, los problemas nos evitamos. Así es que ustedes evítense tener problemas. Aprendan las buenas enseñanzas de sus padres. Qankunapis llajtamasis. Uyarishawankichis, ¿eh? Ama qhepakuychischu. Uyarikunallapuni. Dice, Uj tuta pinsay noqapi ch'usaj tukurqosaj, dice, ¿no? Una noche de repente yo también desapareceré. Sichus runa tapusunki, mayukunallaj yachayniyuq ninki, dice, ¿no? Si la gente te pregunta, dile que solo el río sabe. ¿Eso qué quiere decir? Muchas veces los problemas son más grandes que uno, ¿no? Y otros que deciden suicidarse, ¿no? Por eso digo yo, hay que aprender las buenas enseñanzas de nuestros padres. No, no solamente, digamos, que nosotros sabemos más que ellos porque nosotros tenemos la tecnología y ellos no, que decimos, ah, eso era tus viejos tiempos, ahora es otra cosa. Los valores, las buenas enseñanzas, el amor, los principios, así pasen miles y miles de años, siempre serán los mismos. Eso es lo que pienso. ¿Ustedes qué piensan? Ah, y también digan de qué parte de este mundo me están viendo, no se queden calladitos, ¿eh? Así es que eso es importante. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis nini. Kay kawsaypi nin, eh? Tapurinki nin, eh? Kay, a ver, sichus runa tapusunki nin, mayukunallaj yachay ninki nin, eh? Ima niy munan chay? Wakin runas ch'ampapi yaykojtinku mana atinkuchu chayman llojsiy. Imarayku ichapis askha qolqe manukamunku, chayman jina mana atinkuchu llank'ayta, mana yachankuchu maymantachus qolqe orqhoyta. Chayman jinataj ima ruwakunku? Wañurpachikunku, eh? Chayrayku noqa nini, mamanchis kasunanchis tiyan, imaynatachus yachachiwanchis. Wakinkuna ninku, ay, ñawpa tiempusniykipi ninku, ñawpa tiempusniykipi chayqa kunan waj jina, mana. Ñawpapi, kaypi, qhepapi, jamuj pachapiqa kikin yachay, kikin yupaychana tiyan runa masinchista. Ama chejnikuna, munakuna, ama qhella, ama suwa, chayqa maypipis, maskha wataspis kachun, kikillanpuni chay yachay kanqa, ma waj jinachu kanqa. Chay yachay jap'ikunkichis chayqa kawsayniychisqa sumaj kanqa. Chantapis nini ima llajtitamanta qhawarimushawanki chaytapis nimuy, ama qhepakuychu. Kunan uyarina imapichus tukukun. Ahí buenas zapateadas. Sasamanasqa mana mamayuq kaypas. Llaqtan llaqtanta purishani, sapan mamayta yuyarispa. Caminando por los pueblos recuerdo a mi madre, dice. Vamos por esa linda tierra de Huaro. Muyu muyurispa. Dando, dando vueltas. Muyuy muyurispa. Bueno, Bueno, así hemos escuchado esta bonita canción, Wasimasillay. Wasimasillay, Rijch'ariy. ¿Cuántos de ustedes van a decir? Espero que no lo digan. Madre es una, padre también, la familia también. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten, se suscriban, comenten, compartan, den me gusta, así van a ayudar. Eso es lo que yo hago. Y espero que los hermanos peruanos pues vayan a este canal y llenen de mensajes y me gustas. Y así hacemos en todos los vídeos. Eso es lo que espero que hagan, porque de esa forma se sigue apoyando a los artistas. Bueno, y pedirles que vayan viendo los vídeos desde que empiece hasta que se termine, más su publicidad, más todo eso, con todo eso a mí me ayudan. No se queden atrás. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis kay qhawarikunchis kay sumaq takiyta. Chayman hina nini saqesaq k'aytuta hina qhawarimunaykichispaq kay canal qankunamanta qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Imatachus noqa mana mañaykichis, munani nispa qomuychis, qhelqamuychis, chaywan yanapankichis, chaywan astawan wiñachinkichis takiy runa, chantapis kay runa masinchis kay Perú suyumanta nini richunku chay canalman chaskis junt'achimuchunku, chaypi kusisqa kay takiy runas astawan ñawpaqman rinqanku. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkusun.